Pertama be ne'e check-in ha'u-nia ida-kain ne'e ó labele sai ida. Ha'u dehan razaun saida? Sira dehan tanba ó-nia be, ó-nia billete ne'e ketak-ketak, reference ketak-ketak, ou seja ó-nia malan sai ba liur. Tanba be ó-nia travel document ne'e, ha'u sei konfirma hela iha Singapura be. Okay, three, two, one, let's talk. Bro, tama ne'e Circle Healthy Life, bro. CK is in the house. Mai langsung fight for Munggu. Ó haree, ó lanten, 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 ó mai ne'e. Ah, Pri. Ó kaer tiha, Pri. Ne'e para fase laran. Fase laran, fase laran. Cheers to, cheers to whisky, whisky life. Whisky life, ha? Ne'e whisky life. Ah. Halal whisky, no alcohol. Ah. Ha. Bro, ita tenke jaga ita-nia moris, eh? Klaru. Start CK is in the house, my G. Gua guang, gua guang. Ó grava tiha ona? Ó grava tiha ona? Grava tiha ona ga. Foda-se. Ok. What you telling me, man? Atu hemu fuir de'it, atu hemu fuir de'it, atu hemu fuir de'it. Yeah, man. What's up, what's up? CK, what's good, CK? Oinsá? Oinsá? Foin mai ne'e, foin mai haree ami Timor oinsá? Foin Timor, di'ak, foto di'ak, gaya, gosta, bro. So, to'o mai lantoran liu. Apa anu ba besik tinan haat ida karik. Ha'u mai. Hei, sa bro, ba tinan haat. Yeah. Oinsá, ba tinan haat no servisu ka, konta lai, konta lai, bro, konta lai. Lae, agora primeiru ha'u bá, lae, tinan ida, like, almost tinan haat. Tinan tolu fulan. Ha'u bá Tanzania ohin bá tiha to? Lae, ha'u bá 2019, ó tiha mós tuir bá. Ya, ha'u bá uluk. Ya, ha'u bá uluk, ha'u bá uluk. Tanba ha'u to'o ne'ebá, ha'u bá la sala iha Februari 2020 sira ne'e. Ya. Ha'u to'o ne'ebá, depois de, la to'o fulan ida, depois, ne'e mak lockdown primeira vez, Ya. Lockdown ne'e. Primeira vez lockdown iha UK. Ya. Ha'u to'o, la to'o fulan ida lockdown, buat hotu metin, halo servisu, halo buat hira, iha uma de'it. Badiu keras. Badiu hanesan, buat hotu taka, buat hotu lockdown, osan metin. Laiha, osan laiha. Buat hira laiha. Araska. Osan laiha, servisu laiha, buat hira laiha. Bro, that must be hard, bro. Terlalu. Ne'e ó bá ne'ebá hela sé? Ha'u hela Delfim sira, kolega sira. Ya, kolega sira uluk ransu Dili, ami hela ne'ebá. Ya, uluk ne'e kan ó halo múzika to, tanba sá ó bá tiha ne'ebá? Lae, agora ha'u-nia planu bá ne'e hanesan ne'e. Hanesan, ha'u la planu bá UK ida. Komu ami video call, ó bá halimar karik. Lae, ami bá, ami video call halimar. Sira ko'alia, sira entaun, ami bolu mai tiha ne'e, ami halo tiha video clip ida ne'e. Ne'e mak dehan, entaun, ya. Ma bro, bá bro, jiti halo video, ya, ya, and then? Sira ne'ebá sira dehan, entaun, ami hola un tikete aviaun, i mai, ó mai ne'e, mai semana rua, semana tolu ne'e, halo tiha un video. Depois ó fila fali. Ha'u dehan entaun loos ona. Sira entaun fó ona pasaporte mai, fó ona pasaporte bá, sira hola tan tiket. Tiket kalau sira hola ba semana oin nian, kalau semana rua nian. Sira hola tan tiket, prontu. To'o loron to'o, sa'e aviaun to'o ne'ebá. To'o iha London Heathrow, to'o ne'ebá, sira simu ha'u ne'ebá. Brother, ha'u la hatene lockdown to. Yeah. Momentu ne'e COVID, yeah, sai ona, maibé, yeah, seidauk maka'as ida. Foin mai isu-isu la. Ha'u to'o ne'ebá, la to'o fulan ida. Brother, pum, metin. Ne'e lockdown primeira vez. No stress. Lockdown. Brother, music video, fail total. Music video, buat hotu la halo, loja taka, buat hotu taka, ne'e buat hotu loke, ema hotu iha uma de'it. La halo buat ida, halo servisu. Ó menyesal, ó menyesal anu. La'ós menyesal, maibé hanesan be. Hanesan, ya, ha'u-nia kontente ne'e lakon tiha. Tanba sa'e ne'e kan planu iha to. Planu hakarak bá enjoy, enjoy, yeah, night, video, go around. Halo video. Hey, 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 hey. Posisi, posisi. Posisi. Ó liur la. Ó tesik mai ka ó tama de'it? Tesik mai tama de'it. Tesik mai tama, dere odamatan de'it. Ó tama odamatan loke, ó dere odamatan kuartu ne'e. Oh, ida, horibainhira mai ne'e? Horibainhira mai ne'e to? La'o airplane tiha. Loos airplane tiha. And then, and then? Yeah, brother. To'o ne'ebá lockdown kan hanesan kontente to, ha'u kontente, yeah, planu halo music video, planu atu haree mós rai, yeah, UK rai boot, hanesan rai, yeah, hanesan. Amuku foin bá ne'e, yeah, ita foin bá ne'e. Bro, ha'u mak foin bá, ha'u lockdown, ha'u stress, bro. Primeira vez hanesan ita kontente lai, mas, yeah, yeah, hanesan durante ne'e Timor, ita la bá fatin ida, so, agora ha'u hanoin took, husi Timor depende, iha ita-nia Europa, iha London, iha ne'ebá, depois la sempat la'o haree rai sira-ne'e, lockdown metin, boot metin, araska, brother. Tinan nia laran, ha'u iha uma de'it. La servisu, la. Halo servisu. Bro, ne'e how you feel? Hanesan ó sente sai bebán ka lae? Hanesan ó bá no bá, ema haree tan ó. Beban hanesan ha'u mós sodi osan uitoan, hanesan, yeah, oke. Yeah, yeah. Ha'u mós sodi osan uitoan. Beban la beban tanba hanesan ema ne'ebá kan joven uitoan hanesan ita ne'e. Hanesan, oh, maun alin de'it, bro, maun alin de'it, maun alin. Yeah, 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 yeah. Ita sira ne'ebá, barak ne'ebá. Ne'ebé hanesan, like, hanesan sira la hola hanesan buat mai ita, mas hanesan importante liu han hemu kan la fatin, to. Han hemu to'o fatin iha, buat hotu iha, so, ba ha'u di'ak hela, só ke stress mak ida de'it, lockdown de'it. Halo ema labele sai, ema atu hola, bá hola modo de'it, like, distance kompletu. Distance, yeah. Ulun fatuk moras, brother, queue ne'e naruk hanesan. Ó atu hola de'it buat ki'ik-oan, ó bele queue to'o oras 3, oras 4, ha'u sei lembra. Jesus Christ, bro. Brother. Ulun moras. And then after all that pass, bro, hotu-hotu lockdown liu hanesan. Hotu-hotu, sira loke tiha. Loke fali, lockdown sira loke tiha. La to'o fulan hira, lockdown ulang fali. Kalau la sala, second wave ne'e atu, second wave. Second wave. Second wave ne'e mós, brother, ulun moras loos. Depois lockdown ida hotu totál ne'e, brother. Ida loos ne'e ha'u luta, ida pasti lockdown primeiru. Loke ne'e, ne'e mak langsung ami aproveita situasaun ne'e. Ami shooting kedas music video be. Baby 420 ne'e. Yeah. Iha Oxford. Bá iha DJ Yoyo iha ne'ebá. Big up DJ Yoyo. Iha ne'ebá Delf, sira ne'ebá. Langsung halo kedas video clip ida-ne'e. Depois mak lockdown second wave, metin ulang fali. Depois mak ha'u haluha ona, parese kalau lockdown hotu loloos ne'e, year karik, 2021 karik. Ne'e lockdown hotu loloos ona. Hodi ne'e mak, yeah, hodi ne'e mak ha'u hetan fali servisu ida iha warehouse FedEx. Servisu tiha ne'ebá. Tinan ida. Depois para, ha'u hetan fali servisu ida iha be McLaren Automotive. Like, ó hatene McLaren to? Yeah, yeah, yeah. Karta sport ne'e. Karta sport, yeah. Yeah, yeah. Warehouse ne'ebá, servisu fali ne'ebá tinan ida. Ne'e mak, servisu save money. Yeah, save money. Ne'e mak ami halo tan music video ida, Swoop ne'e. Yeah, halo múzika barak ne'ebá, halo release múzika barak halo sai. Yeah, ha'u la hatene ha'u-nia múzika hira ka ha'u grava iha UK terlalu barak. La sai, unreleased hotu. So, ha'u la hatene planu mai ne'e, planu di'ak-di'ak mak haree took. Hanesan, brother. Hanesan, hanesan. Agora atu sei ba Austrália. Yeah, yeah, yeah. Agora lai, agora mai tiha ne'e. Yeah. Bá fali Austrália lai tanba be. Agora labele halo buat ida, ha'u-nia pasaporte mate. Momentu fila, mas fila travel document mate. Agora ha'u tenke hein prosesu. Tuir prosesu para halo pasaporte foun. Agora sira labele halo tanba be. Prioridade ba ema nenen sira, ema moras, estudante liu. Yeah, yeah. Prioridade ba sira. Yeah. So, para ha'u mós lakohi bosok ha'u moras sira, ha'u di'ak hela ne'e. Agradese ba maun. Lalika bosok, ita kan la moras lalika bosok, bro. Yeah. Buat ida moras ne'e lalika bosok, eh. Yeah. So, bro, iha UK ne'e ó tinan haat, ó? Tinan, yeah. Tinan haat. Moris iha ne'ebá hanesan, moris mandiri iha ne'ebá. Moris hanesan karik, ha'u dehan hanesan, ha'u aprende buat barak, brother. Hanesan, ha'u la hatene, buat sira ne'ebé experience ne'ebé hanesan. Ne'e ita moris hanesan servisu ya, servisu ya. La'ós artist, la'ós dehan halo music, like. Sai outside husi ó-nia hobby halo music. Ne'e moris iha ne'ebá todan kala servisu. Ema kan dehan di UK ne'e servisu dadeer to'o kalan. Ó badinas ó osan iha. How was life iha ne'ebá, bro? Bro, like, primeiru ha'u servisu FedEx, no, like, buat ne'e sei depende ida-idak, husi ida-idak nia. Like, ha'u la hatene, hanesan, ha'u ko'alia ba personal nia, personal life. Hanesan ha'u servisu, ha'u fokus servisu maibé hanesan, ha'u, like, obviously, servisu number one, ya. Para husi servisu, ita bele halo osan, bele halo buat ne'ebé ita presiza, like, pay bills and whatever, you know. Maibé hanesan, ha'u servisu, ha'u fokus servisu, mas ha'u-nia lifestyle hanesan normal, halo nafatin, you know. Servisu, servisu, enjoy, enjoy, music, halo music, tanba hanesan ha'u mós haree ba ha'u-nia an, hanesan ha'u la'ós dehan hanesan, ha'u mós agradese ba Maromak, tanba hanesan ha'u-nia inan-aman mós moris hanesan, la'ós dehan aat, la'ós di'ak liu, maibé hanesan moris di'ak hela, sira mós ladún depende husi ha'u. Hanesan, parese hanesan, buat ruma ne'e, ha'u bisa fokus liu ba ha'u-nia alin feto na'in-rua de'it. Maibé ne'e hanesan husi ha'u de'it. Hanesan ha'u-nia inan-aman sira, hanesan, ne'ebé hanesan, ha'u mostly servisu ba ha'u-nia an de'it. Presiza buat ne'ebé ha'u gosta, buat ne'ebé ha'u hakarak, hakarak la'o, clubbing, do this, do that, you know. Husi osan kan, like, ema dehan osan bele halo buat hotu, like, ó bele halo ba good things, bad things, like, depends on ó-nia moris ne'e. So, ha'u experience buat barak, you know. Bro, iha ne'ebá hanesan, ó moe ka lae, ema dehan hanesan CK, seorang CK depois servisu fali iha. Ó moe ka lae ema hanesan? Like, brother, hanesan, Ko'alia pas pergunta ne'e di'ak loos ne'e, barak tiha ne'e. Ema barak hanesan ne'e ka, oh, tanba ha'u si ke ne'e background hanesan artis, halo music Timor, mas batu ne'e bo servisu hanesan ne'e, ó moe ka lae? Moe hanesan, like, reality ha'u back to reality, ya. Hanesan be Kendrick Lamar nia liafuan ka back to reality we poor, ya, bitch. Like, realidade ne'e, like, ó hatene ha'u-nia inan-aman ka lae, ó la hatene ha'u-nia inan-aman lae. Ha'u-nia inan-aman la'ós, oh, nia inan-aman mak apelidu last name ida-ne'e. Last name, you know what I mean? Like, you get me? Like, what I'm trying to say is, like, ha'u mai husi família ne'ebé, hanesan ohin ha'u dehan, la'ós di'ak liu, la'ós aat liu, agresivu ba Maromak, pas-pas. Keep it like that. Yeah, but ha'u keep it real, keep it honey. Like, I'm real as fuck, bro. So, ha'u servisu de'it, ha'u nunka moe, nunka tau sera. So, ha'u nunka moe, you know what I mean? So, ha'u servisu rasik, ha'u hola buat hotu ha'u-nia rasik, ha'u hola ha'u-nia rasik, ha'u tau ha'u-nia Jordan rasik, ha'u servisu rasik. Tanba ha'u hatene ha'u-nia inan-aman la afford, labele afford Jordan 4 mai ha'u. Or price like 300 pounds. Ha'u-nia inan-aman labele afford mai ha'u ida. So, ha'u servisu mak ne'e, ha'u hola rasik. So, keep making music, motiva nafatin joven sira, la'ós dehan ema riku mak bele halo buat hotu-hotu. Hey, you know what I mean? Hey, yeah, bro, like, Timor mak ne'e, real life Timor mak ne'e, bro. Ita moris mak hanesan ne'e, yeah, labele nega, ya. Yeah, so ha'u servisu FedEx, primeiru, ha'u hatene FedEx, ha'u servisu warehouse, ha'u unloading sasán sira, ba hanesan ema hola online, whatever. Ha'u servisu hanesan ne'e de'it, unloading, dada sasán delivery sira mai tua, ha'u servisu tinan ida, depois ha'u-nia servisu kedua mak ha'u servisu McLaren Automotive ne'e, kareta sport McLaren. Servisu ne'ebá ne'e easy lah, bro. Like that. Bro, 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 hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Tama, ei, Pri, ami ha'u hotu foin tama. Hotu akompaña ne'e de'it. Nanti agora join hotu. Oh, join hotu, tau tan be mikro ida ba. Ai kan nia ikan habis ba. Hah? Ai, nia. Nia mak mentally supported. Ja. Ita na'in-tolu hotu, ita na'in-tolu pusa tiha FIFA 24 ne'e. Osa. FIFA ne'e hela. Ne'e hela. Hotu be ita na'in-tolu pusa. La loos ka lae, brother. Ne'e mak hanesan ó-nia pergunta sira moe ka lae, ha'u la moe ida. Ha'u kontente liután tanba hanesan ha'u kontente servisu ema rai-na'in sira ne'ebá. Hanesan ha'u-nia inglés mós la'ós maka'as, di'ak liu, la'ós aat liu. Ha'u inglés importante mak ha'u ko'alia ba malae sira sei komprende, sira ko'alia mai ha'u komprende. Ha'u de'it aprende buka experience de'it, durante ha'u ne'ebá, ha'u servisu FedEx tinan ida balu, ho McLaren tinan ida balu. Experience di'ak, brother. Servisu ema boot, malae sira ne'e, you know, aprende experience. Ha'u servisu warehouse de'it, warehouse life. Ha'u servisu McLaren be, ida servisu segundu ne'e ikus ona ne'e. Antes ha'u mai Timor, ha'u servisu McLaren Automotive ne'e. Ha'u hanesan forklift driver. Ha'u uza forklift ne'e, foti sasán sira ne'e. Ah, like, buat ida be, buat ida boot ne'e to? Yeah, forklift ne'e. Yeah. Yeah, ha'u sabe, ha'u kan, yeah, warehouse de'it to, ne'ebé ha'u servisu McLaren Automotive be, nia headquarter hanesan ema order sasán, ema riku sira ne'e. Ema riku sira ne'ebé mak hakarak order sasán hanesan McLaren sira de'it, ha'u la hatene McLaren Senna, McLaren oioin ne'e Artura, McLaren sira kareta sira ne'ebá ne'e, ema riku sira mak order. Iha ha'u-nia parte ne'e, ha'u servisu warehouse, hanesan ema delivery sasán parts. Kareta nia parts ne'ebé seidauk sai kareta ne'e, like engines, windows, doors, wheels, buat sira-ne'e, buat ne'ebé rahun seidauk sai kareta ne'e. Rahun sira, iya. Yeah, sira delivery mai, depois ha'u mak foti, ha'u servisu prioridade mak foti, scan, hatama ba sistema, and then scan ulang fali, haree nia location ne'e ba ne'ebé, depois ha'u rai iha fatin de'it. Engine rai ne'e, hanesan ne'e, ha'u uza forklift rai fatin hanesan ne'e de'it. Para orsida, sira team husi team picking ne'e, sira mai picking de'it, para hodi ba leten, ba fó ema sira enjeñeiru, ba sira parte ida ne'ebá nian, hodi sira monta ba kareta, hodi halo sai kareta, ba order, ema riku sira order kareta sira. Yeah. So ha'u servisu underground, rai okos, kan sira sabe enjeñeiru, whatever, halo sira halo leten, sira parte balu leten, ou sira halo kareta leten, ha'u iha okos. Parte parts, ha'u servisu parts de'it ne'ebá. Yeah, so, yeah, man, so ohin ha'u dehan ne'e. Wait, wait, wait. Bro, ó kan bá ne'ebá, ó bá ne'ebá kan dehan ho visa tourist to? Yeah. Then how you live that? Bro, ó moris iha ne'ebá, so, kan ema dehan, balu bá dokumentus la kompletu tenke subar, like, ó subar husi polísia ka? Ha'u la subar, tanba ha'u dokumentus ne'e, ha'u hetan sponsor husi Delf, big up Delf, you know. Apply ne'e, maibé ha'u dokumentus la sai. Ha'u uza share code, maibé ha'u insurance number. So ha'u servisu ne'e legal, pay tax. Ba, hanesan ema normal, maibé ha'u la hetan hanesan residence card. Residence card, residence, ha'u la Ne'e, ita tenke hetan residence card ka? Wainhira ita bá iha US ne'e. Ah, US. UK. UK ne'e. Bro, like, agora la hatene, agora ha'u mós mai tan, ha'u mós ladún update kona informasaun, maibé hanesan be. Ha'u tuir ha'u kolega tuir. Ah, iya, iya, iya. Hanesan ha'u apply ba residence card ne'e. Maibé hanesan evidence, kan buat hotu presiza evidence to. Evidence, iya. So ha'u deal com kolega de'it to. Ha'u-nia kolega de'it, ha'u, nia mak sponsor ha'u de'it. So ha'u bele hetan, ha'u bele uza share code de'it. Share code ne'e para hanesan code ida. Hanesan ne'e para hodi ó send ba Home Office ne'e, uza ó-nia code ne'e, ó send, ha'u la hatene Home Office tau ne'ebá, ó send ó-nia details sai ne'ebá. Ne'e para sira bele konfirma husi Home Office dehan ó bele servisu ka lae. Ó bele servisu iha UK ka lae. Hanesan ne'e. Hanesan ne'e, biasa ha'u apply ba servisu ne'e, so ha'u uza de'it ha'u-nia share code, ha'u-nia insurance number. Ne'ebé ha'u apply tiha ba. Tanba Home Office mak buka, agora buka ema sira dokumentus la iha ne'e to? Yeah, yeah, yeah. Home Office, yeah. Ah, so ó fila mai tanba ó-nia pasaporte mate? Ha'u-nia pasaporte expired iha, fuck knows, man, I forgot. Iha Agostu sira-ne'e. Bro, ne'e iha ne'ebá ne'e la iha ka? Iha ne'ebá be? Embaixada Timor iha ne'ebá la iha ka? Yeah, konsuladu ne'ebá iha. Ah, konseleiru. Yeah, biasa be, tinan-tinan sira manda sira ema governu sira bá atu halo pasaporte foun. Yeah. Like last year sira halo duni, konsege halo duni. Tinan kotuk nian. Tinan ne'e la konsege halo tanba be, ha'u la hatene buat ne'e naran saida ka buat halo pasaporte ne'e. Blanku, blanku. Blanku buku ne'e. Ne'e mak dehan hotu de'it. So bá ko'alia sira, sira dehan la iha. So sira rekomenda ha'u husi embassy Timor nian. Sira dehan be. Tenke fila mai. Yeah. Ne'e fila dokumentus to? Travel document. Dehan fila mai ó-nia mala lakon tan? Yeah, bro. Bro, like, ó hatene to. Yeah, yeah. Agora konta hanesan ne'e, agora konta travel fila mai. Ha'u hola tikete, ha'u-nia bilhete husi London mai Singapore, and then Singapore, yeah, mai Back Dili. Dili. Direct flight hotu kedas. London, Singapore. Singapore, Singapore. Direct flight, fucking 14 hours karik, head, dook. Bro, ini hiku, ne'e, bro, ne'e ó semo dook. Ó tuur to'o ne'e kanotak sira-ne'e moras hotu. Bro, and then, ó hatene to, ita sa'e aviaun, fó ita-nia pasaporte ba para sira atu checking, checking. Ó-nia ba pasaporte mate. Ha'u fó ha'u-nia pasaporte mate. Aat keras, aat keras, aat keras. And then ha'u fó ha'u-nia travel document, ha'u ko'alia sira dehan ha'u-nia pasaporte mate, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois sira husu, oh, ó rezidénsia UK, ha'u dehan, yeah, ha'u rezidénsia UK. Hanesan ne'e. Depois sira husu, tanba sá ó fila, ha'u dehan be, ha'u tenke fila ka, fodas. Be ha'u-nia pasaporte mate ne'e, ha'u hetan rekomenda husi be ne'e sira, ha'u dehan tenke fila. Tanba ami-nia blanku la iha, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sira atu bá bainhira mai fali, ha'u dehan bá, parese ha'u-nia blanku hotu. Sira imigrasi? Imigrasi. Sira la hatene ha'u sai tanba saida. Ha'u hola ha'u-nia bilhete ne'e. Husi London ba Singapore, terus ha'u hola London, Dili langsung. So nia reference, booking reference ne'e ida de'it, para check-in ne'e. Hanesan, ha'u mai foti ha'u-nia mala iha Singapore. Oh, sorry, Dili langsung, dala ida de'it. Yeah, dala ida de'it. Maibé, ha'u-nia sala ne'e ida. Ha'u hola London, Singapore ne'e ketak. Different check-in. Yeah, London, Singapore ketak, Singapore Dili ketak. Hanesan, ó tun tiha Singapore, ó tenke foti ó-nia pasta, ó sai tiha lai mai liur. Yeah, yeah, yeah. That's the problem, yeah. Yeah. So, primeiru iha London Heathrow ke sira bá tama be, ne'e, check-in ha'u-nia, nia kain ne'e, ó labele sai ida. Ha'u dehan, razaun saida? Sira dehan tanba ó-nia be, ó-nia bilhete ne'e ketak-ketak, reference ketak-ketak, ó sei ó-nia malan sai ba liur, tanba be, ó-nia travel document ne'e, ami sei, ha'u sei konfirma hela, iha Singapore be, koñese ka lae? Maksudnya, bele uza iha Singapore ka lae? Ne'e mak dehan, oke, sei konfirma, sira dehan, nia konfirma, depois nia dehan, ha'u koko konfirma ba ema ne'e na'in hira ona, sira dehan buat ne'e labele. It's a no, no. Most be, sira bele ha'u 75% ó labele sai tanba ó-nia bilhete. Ne'e mak ha'u dehan ba, yeah, ha'u hatene, ha'u komprende duni. Mas ha'u-nia bilhete ba Timor mós iha, sira, yeah, ha'u hatene iha duni. Maibé ó to'o Singapore ó tenke sai ba foti ó-nia malan. Para atu, ó ko'alia took ho ó-nia supervisor, ema boot ruma, manager or whoever. Sira ne'e, yeah, agora koko took. Ne'e nia foti telefone, ring ba nia be supervisor mai, inglés ida, inglés ida mai check, nia haree dokumentus, nia uza ha'u, Ó hela ne'ebé? Iya, nia husu ha'u-nia address UK ne'e, ha'u dehan ha'u hela ne'e, nia hatene to. Depois nia, ó servisu ne'ebé? Ha'u dehan ha'u servisu McLaren. Nia mós hakfodak tiha, oh, servisu McLaren. Yeah, nia dehan, oh, I used to, nia dehan. Ha'u uluk hela besik McLaren ne'ebá. Ha'u hatene imi-nia area ne'e. Kone keras, kone keras, ne'e kone tiha ona, mau haling. Yeah, nia dehan ha'u hatene ó-nia area, ó-nia area. Uluk ha'u hela ne'ebá, ne'e, ha'u servisu ne'e. Oh. Ya, ó bá Timor, sira, oh, dehan tenke fila Timor tanba pasaporte mate. Hosi ami-nia embassy, ha'u tenke fila ne'e. Oh. Ne'e mak nia ko'alia ba, nia elementu sira ohin ko'alia, oh, atu check in ha'u-nian, nia dehan be. Lae, be tira fó nia sai de'it, nia bele sai hela. Nia sai de'it tan di'ak hela. Ne'e mak nia dehan, oke, di'ak. Ne'e mak nia halo check in hotu, ha'u bele sai ona. Brother, ha'u Amerika ne'ebá kalau oras check in ha'u-nian ne'e kalau oras 2 balu de'it. So, bro, ne'e ha'u pan la gosta liu, bro. So, kaba sedu tiha to. Ne'e mak sira fó sai duni, check in hotu duni. Brother, pum. Sa'e aviaun. To'o Singapura. Pum. Land Singapura. Pum. Hotu ona. Oras ha'u la hatene, ha'u la travel dokumentu. Ha'u dehan agora ha'u tenke foti ha'u-nia mala, tanba ha'u-nia mala sira. Ha'u fó mala tiha. Iha Singapura ita tenke preenxe tan saida mak ne'e, ha'u la hatene buat kona-ba COVID saida mak ne'e. Asa se kuandu ita la'ós rezidénsia Singapura, Singapura ita tenke enxe ne'e, yeah, buat saida mak ne'e, ha'u enxe tiha hotu tiha, ha'u ne'e ha'u bele sai to. Ha'u enxe hotu tiha, ha'u bá forma imigrasi ne'e, forma atu sai, sira fó pasaporte, fó pasaporte. Ó-nia pasaporte mate ona, ya, ya, pasaporte mate, ha'u mai travel document. Sira dehan, oh, entaun tenke bá fali imigrasi sorin. Be kantor imigrasi. Sira sein ha'u ba imigrasi, brother. Sira sein ha'u Singapura airport. Bro, sorte aviaun la be, soe hela ó ne'e. Ha'u sai, ha'u to'o Singapura, oras Singapura nian jam hira karik, 9. Kalan. Kalan. Ha'u-nia aviaun sai fali Singapura, mai Dili jam 2. Jam 2 ne'e sai ona. Dadeer-saan? Take off ona. Yeah. Jam 2 madrugada. Ha'u bá sira konfirma, sira dehan agora ó labele sai, ó-nia mala liur, ó labele sai, ó-nia mala, ha'u uza, ha'u kan ha'u-nia mala rua, ho gitarra ida, electric guitar ida. Ha'u-nia sasán tolu ne'e liur keras. Depois ha'u-nia handbag, ha'u-nia pasta ida ha'u kaer, pasta ida tara ne'e kan, pasta ida tara, ha'u tau de'it ha'u-nia, like, hanesan laptop, ha'u-nia sera-sera, hanesan iPad sira-ne'e, buat sira-ne'e, dokumentus. Ida ha'u kaer, ha'u tau ha'u-nia sapatu de'it. Ha'u kaer liman. Sapatu de'it. Shoes for life, bro. Ne'e, shoes for life. Ne'e prioridade. Bro, shoes for life. Ne'e ha'u tau sapatu de'it. Brother, agora hanesan, sira dehan be, ó labele foti ó-nia mala, ó labele sai ba liur, ó labele hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e agora hanesan, ó la sai ba liur, ó-nia mala la liur. Entaun agora tenke check in sira lae, entaun sira hein ne'ebá. Ai, mau urus hotu. Ha'u konfirma iha be airlines ne'e be ne'e, hanesan be office ne'e. Sira hein iha ne'ebá, sira jam 12 ne'e, check in loke, ó check in ne'ebá, depois ó konfirma, ami konfirma tiha ona, depois sira foti ó-nia mala. Depois sira mak transfer rasik ó-nia mala, tá bom, oke, loos ona. Jam 12 ha'u check in, ha'u sei husu tan nia. Check in hotu ha'u sei be ne'e ne'e husu nia, hanesan. Ha'u husu kona-ba ha'u-nia mala hanesan, loos ona. Mala sira, oh, ó-nia mala rua, ho gitarra ida to. Ha'u dehan, yeah. Sira loos ona. Ami konfirma, ha'u sei ami muda de'it. Check in hotu, pum, hein aviaun jam 2. Ó kontente loos. Bá ona gate 3, iya. Gate 3 mak ne'e, iha terminal 3. Bá ona bá, check in hotu, tuur ona bá hein aviaun, pum, sa'e aviaun ona, pum, landing Timor, kontente, brother. Tinan, besik tinan haat, brother. Aviaun tun ne'e, to'o ona iha Dili ne'e, ha'u hateke husi janela ne'e, aviaun fora tanba sá mak aviaun tun kleur hanesan ne'e. Kleur demais, tun ona bá. Dadeer-saan to, Singapura tun dadeer-saan ka? Yeah. Jam hira ka? Jam 7? Jam 7. Jam 7, half 7 sira-ne'e. Aviaun semo iha leten, aviaun fora tun kleur hanesan ne'e, tun ona bá. Bro, ha'u la hatene sente, maibé sente duni ita-nia rai ne'e. Ya, ita-nia rai ne'e, ha'u mós mai sente, bro. Ita hela kleur liur, ita mai ita Aviaun semo iha leten, ha'u dehan fora tun kleur hanesan ne'e. Sokar de'it tun ona. Ne'e kleur demais ne'e. Ha'u sente, mas, buat normál ne'e. Ya, ya. Só ha'u mak hakarak tenke tun ona. Ne'e aviaun landing tun bá. Hotu tiha, kontente tun husi aviaun bá. Tama. Oh, haree ba, se kei nia aviaun, se kei nia pasta bá fali nasaun seluk. Na'in iha nasaun seluk, pasta nasaun seluk. Ha'u tun ona bá, ha'u hein tiha, brother, ha'u hein tiha ha'u-nia mala ne'e hamriik hanesan ne'e. Timor nia airport kan ki'ik oan to. Mala ne'e. Buat mala sira-ne'e puta bá mai, puta bá mai, ha'u haree, haree. Ha'u-nia mala dehan. Mala ne'e nafatin de'it ona ne'e. Nusá ha'u-nia mala mai, ne'e derrepente, ha'u-nia kolega ida, ha'u-nia kolega ida nia doben, ha'u-nia prima fali. Nia mai kotuk. Sira, oh, be. Ami foin be. Hetan konfirmasaun. Hetan report ida mai Singapura mai dehan be. Mala tolu ho be, saida ida gitar mak ne'e, saida mak ne'e. Be, Lazario tula be ne'e. Ha'u dehan, oh, entaun ne'e ha'u-nia. Loos ona. Ha'u lakohi hein ona. Sai de'it ona. Ya, so ha'u de'it ona pasta sapatu ne'e, pasta kotuk. Ne'e de'it ona. Tempu hira mak mala to'o fali? Ha'u mai bá sira husu ne'ebé. Buat ne'e saida ne'e, buat ida biasa nomor web, ya, fuck, fuck knows, man. Buat ne'e saida mak ne'e ka, flight number ka, saida ka, ya. Ita hodi check in biasa buat, ita tau ita malan ne'e. Boarding pass, boarding pass, boarding pass, boarding pass. Yeah. Fó boarding pass, ita report ba sira, oh, oke, loos ona, ohin de'it kinta sira mai. Ha'u to'o domingu dadeer-saan, sira kinta mai. Kinta mai, oke, loos. Konta de'it hariis roupa fase nafatin, tau nafatin. Kinta mai, kinta mai, dala kala tan, rona fali masa lae, kinta la jadi ida, domingu fali. Oi. Semana ida. Tapi tidak, mai, domingu konsege mai duni, domingu konsege mai, ha'u la hatene hanesan, brother. Kan iha mala laran kan, iha PS5 laran kedas, ha'u-nia buat sira laran. Bro, temi tan ne'e, ha'u report sira mate, bro. Ne'e ha'u report sira mate. Ne'e ha'u report sira mate. Ha'u to'o uma, ha'u loke ha'u-nia PS5, PS5 nia be, ne'e kan ita bele monta, nia be, hanesan nia cover ne'e kan. Ita bele monta sai. Sira be, sira soe hanesan mane, brother, nia buat sira semo sai rahun kedas, ha'u-nia stick, stick analog ne'e, agora loke PS analog, halai ba, halai ba mai sira de'it. Bro, that thing, sira no bani sira kaer sasán tuda de'it. Ida-ne'e mak la hatene. Sira kaer sasán tuda de'it. Iha Facebook, iha TikTok, mós Instagram, sira tau sira de'it be. Tula sasán ba aviaun, sira kaer, bro, sira don't care, bro. Ha'u-nia gitarra, ha'u mai mak foin hola ne'e ba ne'e, ha'u mai foin hola ne'e, foun untouch, bro, foun. Ha'u loke mala ne'e be, nia be, kan toka ne'e to, nia leten ne'e kan nia tinta to. Brother, rahun sai hotu kedas, petok tama hotu kedas, rahun. Bro, ne'e hanesan loos ona, hasai foto manda fali ba sira, bro. Ha'u bele report mós hanesan be, só ke ha'u to'o ne'e, ha'u bele foto ha'u-nia mala, maun-alin barak kontente hanesan. Draw de'it ona. Draw de'it ona. Maun-alin sira kontente, draw de'it ona. Kontente, hanesan, ha'u to'o domingu ne'e, brother. Rame ne'e husi ne'e to'o de'it agora. Haree mós, kalan siki lantoran. Bro, mai podcast ne'e, ei, Pri, sorry, ha'u lantoran. Brother, ha'u lanu. Loron kalan, loron kalan. Setembru to'o agora ne'e, fora black ne'e, ha'u hemu to'o ne'e, ha'u hemu to'o ne'e. Pas Natal ne'e, fora, ha'u Ne'e mak hemu fali formungu lai, Pri. Hemu fali formungu lai, ne'e fali laran. Mai timalo ne'e, ne'e hemu fali formungu healthy fali ya. Ne'e whisky be halal. Ah, whisky halal ya. Be, la iha alkohol. Ne'ebé, bro, depois hanesan. Ó to'o iha ne'e Black Jesus, bro. Ha'u hakarak ko'alia kona Black Jesus. Yeah, man. Black Jesus, ha'u la hatene, mate tiha ona ka lae, tanba, bro, for real. Desde ha'u sai ba ne'ebá ne'e, desde ha'u bá eskola to'o agora, ha'u nunka haree Black Jesus release music ida. True, right? Yeah, man. Yeah, that's true. How was everything? How was Black Jesus? Bubar tiha ona ka? Oh, Black Jesus, hanesan. Mete fali tiha ona buat seluk ka? We good, bro. Hanesan, hanesan. Konfirma ne'e, Black Jesus nia be. Black Jesus nia status ne'e hanesan. Yeah, ativu normal. Komu, brother? Hanesan, fatór idade hotu. Agora ha'u sai tiha. Fatór idade. Ha'u sai tiha, bá UK, sira-ne'e mós, bro, mostly ema hotu sira-ne'e iha servisu hotu ona. Yeah. So, hanesan be, atividade mós barak, ida-idak servisu hanesan ne'e, ne'ebé hanesan. Alpha la iha ne'e, brother, ha'u sai tiha ne'e. Oh, so iha ne'e ó mak leader? Like, I'm not saying, like, ha'u mak leader, maibé hanesan, mostly hanesan, ha'u mak hanesan commander, hanesan haree buat sira-ne'e. Yeah, ha'u mak, hanesan, ha'u mak hal, yeah, ha'u mak hakarak, oh, ita tenke hanesan ne'e. Hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, yeah, yeah. So, yeah, la halo dehan ha'u mak leader, la halo dehan ha'u mak buat, maibé hanesan. Biasa ha'u mak hanesan halo programa dehan ha'u hakarak halo múzika, ha'u mak ho planu, ho idea. Yeah. Halo buat sira-ne'e hanesan. Halo dehan ha'u de'it ami hotu, maibé hanesan mostly. Like, mostly ami tanba be. Ha'u sai tiha ba ne'ebá, ó hatene ita moris ida-idak nian. Yeah. Depois sira barak mós servisu hotu to. Ne'ebé busy life, brother. Ó hatene idade mós boot, busy life, ida-idak fokus nia futuru, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'ebé la konsege, hanesan la konsege kumpul hamutuk, hanesan ransu halo music fali. Yeah. Yeah, agora ne'ebé, fila fali ona Black Jesus active. Agora hanesan estúdiu mós to'o ona, kompletu ona, Black Jesus active. Back to life, man. Back to life, bro. Yeah. Depois imi hein, bro, CK streaming game, ya? Yeah, man. Depois, for real, bro. Streaming game. Yeah, how was the stream, man? Yeah, stream depois guy. Mahal, bro. Stream guy, bro. Yeah. And agora hanesan, Black Jesus planu atu drop music ruma? Yeah, bro. For sure, man. Múzika barak ona lima. Halo tene, ami planu drop music hira karik. Bro. Lima hanesan ne'e karik. Five songs. Lima, ya? Yeah. Desde tinan haat Black Jesus la drop music. Yeah, yeah, but maibé drop lima ne'e la'ós múzika mak lima, múzika barak lima, maibé hanesan planu drop lima de'it. Lima de'it, depois restu ne'e mak drop ona. Drop ho video clip kompletu. Yeah, yeah. Ba imi overall, imi sei hakarak malu metin. Yeah, yeah, imi seidauk nakfera. Tanba ne'e kestaun servisu ne'e mak imi hanesan, imi fokus tiha. Yeah. Ó hatene, boot hotu ona, la servisu. Seidauk iha ida, seidauk husi imi ida mak sai husi Black Jesus. Não. Ka balu sai? Não, não. Depois de tempu sira naruk hanesan ne'e. Metin. Metin hela ya? Yeah, yeah. Fora, hanesan sira uluk kolega, sira uluk ami Black Jesus, ha'u hasoru sira hotu, ha'u hasoru live. Ya, iha plaza hasoru nia kolega nia, ada man. Hasoru sira barak. So, hasoru mak kuatru de'it. Kuatru mak hasoru? Yeah. Ha'u hakarak atu hasoru nia, hakarak ko'alia nia karik. Bro, it, like, yeah, agora kuatru mós agora busy loos ho nia business, yeah. Yeah. But, like, hanesan ha'u ko'alia live iha plaza, bro. I was drinking, I was, like, it's a bit drunk as well, yeah. Ne'ebé, ha'u ko'alia live, man, ita-boot hotu ona, bro. So, you know. Yeah. Hanesan agora daudaun ne'e ha'u ko'alia fali, haree fali ba pasadu sira ne'ebé mak ita akontese. Hanesan, ai, bro, komprende tan ona, ita-boot hotu ona, hanesan, buat sira-ne'e hanesan la vale ona, la halo ko, halo ko mete buat sira-ne'e, halo ko sira-ne'e. Agora ha'u hakarak fokus servisu, make money, fokus de'it music. I music ne'e hanesan side hustle de'it. So, halo hanesan uitoan-uitoan hanesan ne'e de'it, la barak liu ida. So, ita hirus malu tanba buat sira uluk ne'e hanesan, so, what I'm trying to say is, like, bro, haluha hotu buat sira-ne'e hotu. Yeah, uluk kan imi pernah beef, to? Imi pernah beef. But I'm not saying beef, like, I don't know, man. Yeah, but imi pernah hanesan, uluk kan Black Jesus. Big up life, big up Quattro, you know what I mean? Yeah, yeah. Sé mak ne'e karik uluk Quattro, 25 to Life, Black Jesus. Imi kan hanesan uluk, hanesan iha problema internal, to? Oi, bro. Ne'e ita ko'alia fali pasadu ne'e, se ladún di'ak, pasadu husik pasadu tan. Iya, iya, I know, I know, I know. Imi iha problema internal ne'e mak ohin ko'alia ne'e, buat sira-ne'e husik ona. Iya. Ba ha'u, like, depende ida-idak nia, like, haree de'it. Husi ida-idak nia haree. Hanesan, ita ema diferensa, husi ó-nia haree oinsá, husi ha'u-nia haree oinsá. Yeah. Husi nia haree oinsá. So, hanesan mai ha'u-nia, hanesan personal ha'u-nia, ha'u-nia tuir ha'u-nia haree rasik. Ba ha'u hanesan be. Buat ne'ebé akontese, akontese, sin, halo sin, ita akontese, akontese, maibé hanesan. Ita ko'alia de'it hanesan. Ida-idak hotu sei ki'ikoan, sei kakutak. Yeah, ita sei kakutak, kakutak sei hanesan ne'e. Ba, mai ha'u ne'e hanesan problema ne'e. Ha'u lebih ke haree ninia, ita aprende saida husi ne'e sih. Yeah, yeah, yeah. Yeah, ha'u lebih ita problema. Yeah, esperiénsia moris hotu sih. Yeah, tanba ne'e mak ha'u mós, bro, ha'u mós, you know lah, you know, YouTuber balu mós uluk diss ha'u, like, whatever, whatever, mas agora ha'u dehan, eish. Ha'u hanesan hakarak koko hasoru para hodi halo obra. Yeah, so you know what? Agora ha'u kan halo hela movie to. Yeah. Agora ha'u kan agora fokus hela ho director Ganzo. Agora halo hela movie ne'e, Project Pot Lahalimar. And oras ida sei iha sinema Timor-Leste, and ha'u hakarak fokus sai ba puxa ida-ne'e ba sinema Indonézia. Yeah. Ha'u hakarak halo hanesan para ita-nia movie ne'e sai to'o Indonézia. Da, brother. Yeah, yeah, yeah. Ha'u hakarak puxa hanesan ne'e. Bro, my time, ha'u, agora jam hira to? Jam hira? Jam 6 ha'u tenke bá. Ne'e jam 6 puxa fali to'o jam 12 kalan mak tama uma. Yeah, tanba lae oras ne'e baten, tanba ha'u iha podcast no, man. And bro, you know what? Yeah, tell me, bro. Iha ema balu. Yeah. Ha'u hakarak husu servisu hamutuk to. And yo, you know what? Like, they show sira ninia unprofessional ne'e. Yeah. Sira lori tama atu ba servisu. Yeah, yeah, sira, yeah, oh, ami la hanesan ne'e tanba labarik ne'e, tanba, yeah, you know, comment hanesan ne'e, yeah, nia speak up with barak louder hanesan ne'e, yeah, public, and ami lakohi ida-ne'e. I don't, bro, like, what I'm trying to do is, ita hotu-hotu hakarak lori Timor ba oin. Yeah, and then imi lori fali pasadu mak tau fali hanesan ne'e, bro, like, but hanesan ha'u ajuda, ha'u ba ó ne'e tanba ha'u hakarak ita servisu hamutuk, ha'u husu ajuda yo. Yeah. And sometimes tempu seluk fali, ó mós sei presiza ha'u-nia ajuda, and ita ajuda malu. Yeah. Ba ó, ha'u bá husu ajuda yo, and then ó backup fali dehan, oh, tanba problema hanesan ne'e, hanesan ne'e, antigu, uluk hanesan ne'e, hanesan ne'e. Bro, like, that's unprofessional, bro. Just tell him, just tell him to grow up, man. Yeah. Grow the fuck up, man. Grow up, bro. Like, ita hotu-hotu hakarak halo Timor ba oin. Yeah. Ne'e mak ha'u dehan, yeah. But sometimes ema balu ajuda la halimar, yeah. Ha'u labele shout out agora tanba this is still on a process. Yeah, yeah, yeah. Wainhira buat ne'e sai tiha maka foin shout out ema sira-ne'e hotu ba, yeah, but what I'm trying to do is, ita tenke ajuda malu de'it, bro, right? For real, man. That's how we do, bro. Se kuandu ita setan, man, bro. Hanesan agora ne'e idade ita-nia ne'e, Dili ne'e kan ema barak kreativu, joven kreativu barak halimar. Nia kreativu, ha'u kreativu, maibé hanesan, ha'u haree hanesan mentalidade ita-nia ne'e hanesan be, hanesan ita hanesan competition fali. Like, hanesan, ha'u estuda hanesan joven Timor, hanesan mentalidade joven Timor nian ne'e, hanesan lakohi atu servisu hamutuk. Barak mane, barak mane. Like, but ha'u, hanesan, ha'u momentu sei ki'ikoan kedas, like, antes ha'u halo music rap kan, hanesan ha'u hatene halo music rap, like, so I was like, what, fucking 14, 14. Ne'e kan hanesan kanta hotu, kanta de'it malae nia lagu sira Inglés, hanesan Kid Ink, like, ha'u sei lembra hela Kid Ink nia lagu sira ne'e, Show Me, kanta fatin-fatin. Uza ema nia lagu de'it, ne'ebé hanesan ha'u experience barak hanesan, dala ruma ita kanta hela, sei cut ita-nia mic off, kanta hela, sound check hanesan ne'e. Next time, sira bolu hanesan ne'e, depois sira lakohi fali. Sira, oh, sira hanesan ne'e ba, lalika hela. Sira hanesan ne'e, ah, lalika hela. Lalika hela. You know what I mean? But it's all love, you know. Now we all grow up, but hanesan, ha'u la hatene liafuan Tetun, hanesan ita-nia bahasa liafuan kesadaran ne'e. Iha ne'e tenke muda ita-nia mentalidade. Ita-boot ona. Ita mós ne'e de'it, sá. Ita atu halo osan hira. You know what I mean? Importante liu mak ita servisu ba Timor de'it, sá. Like, la halo osan barak, like, we just make history, no? Yeah, ha'u hakarak hanesan ne'e, sá dehan, bro. Ita koko atu ajuda malu lori Timor boy, like, ita suporta malu la. Ó halo ona filme ne'e di'ak. Ha'u haree tanba ó mós iha koneksaun ho Yeah, yeah. Indonesian embassy. Yeah, yeah, yeah. Ha'u iha koneksaun ho Indonesia nian, ema boot sira ne'ebá. Ha'u yakin bele hatama to'o ne'ebá, bro. Ne'e mak, like, ida-ne'e mak ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi kan uluk hakarak sai producer to. Yeah. And right now ha'u producer ne'e hanesan buat ida karik, bro. Ó, like, ó mehi duni uluk, ó mehi hakarak sai producer, agora ó producer duni ba iha real film ida-ne'e. Yeah. Ne'e mak ha'u dehan, iya, ha'u tenke ser servisu maka'as ba ida-ne'e, tenke ser suporta malu nafatin. And yeah, ha'u hakarak dehan hanesan ita-nia music, ita-nia film ne'e tenke sai iha Indonesia. Yeah. Ha'u hakarak hanesan 100%, bro, yeah. 100%. Why not, man? Yeah, the thing is, fight for it, bro. Ha'u triste uitoan tanba, yeah, ita bá husu ajuda, and ema balu, ya, lori fali pasadu, dehan, ya, halo. Bro, orang la profesional, bro. Yeah, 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 la profesional. Ita kesadaran hotu, sá. Yeah, entaun sá, tempu sei to'o. Jadi kala MC lakohi, lakohi, nia lakohi ba fali. Yeah, ema barak la haree, Timor ne'e ema barak la halimar fuan osan mean, bro. Yeah, yeah, ema barak la halimar mak ajuda, bro. Yeah, 100%, yeah. 100%. Ne'ebé, let's move on. Hanesan, agora iha Timor ne'e, ó halo saida, ó fokus daudaun agora Timor halo saida. Kan ó mai pasaporte foun, ó tenke ser sai ona husi Timor, loos ka? Yeah, yeah. Yeah. And right now, ó halo saida? Labele dehan ó kalan-kalan ó lalo de'it, bro. I'm having fun, bro. It's been long, you know? Yeah, yeah, yeah. Bro. With your friends? Yeah. With friends, bro. Bro, ha'u lanu loron kalan de'it. Make music, studio, lanu, lanu, hemu, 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 halo music, hemu, halo music, ne'e. Full in the racing. Ha'u mai to'o sai fali liur, to'o sai fali liur, right? Yeah. So, ó mai Timor, ó hakarak enjoy loos de'it? Yeah. Pois, I spend time with família, família, kolega. Família, kolega. Brother, tinan haat kleur. Hanesan, ha'u hanoin hotu-hotu, ha'u hanoin buat hotu-hotu, maibé hanesan tempu ne'e, ita labele sosa buat hotu-hotu, you know? Yeah. Like, tempu labele sosa, sosa. Maibé ha'u mós hanoin tanba ba UK, terus ha'u-nia bilhete kan semana rua de'it. Komu lockdown, ha'u stay metin ne'ebá. Ita kolega support, sponsor tiha, ha'u servisu tiha ne'ebá. Ha'u gasta tempu barak ne'ebá, ha'u-nia idade mós boot ona. Hanesan, brother, hanesan, ha'u mai Timor ne'e, ha'u ko'alia tiha hanesan kontente, triste, at the same time, it's like, nia hanesan mixed feeling. Kontente tanba ó haree ó-nia família, ó haree ó-nia kolega sira. Triste tanba, like, ó hatene, hanesan, ó-nia inan-aman sira mós katuas ferik ona, sobriñu, sobriña sira mós boot ona. Like, hanesan, halo hatene ó sente, maibé hanesan, vibes la hanesan, ha? It's not, I'm not, like, lost vibes, maibé hanesan be. Hanesan, it saran hanesan, tempu ne'e la boin sei la fila ona. So, ha'u-nia hakarak ne'e hanesan, halo ke bana, hanesan, karik hanesan, ha'u mak servisu di'ak ne'e ka, ha'u mak iha buat di'ak ne'e, ha'u hakarak iha ne'e. Hanesan, tanba halo ke lakon hanesan tempu, hanesan família sira ne'e importante ne'e. Sira ferik katuas hanesan halo ke ida. Ha'u bá to'o ne'ebá tinan sanulu mai sira ferik loos ona halo spend time sira. Komprende? Yeah, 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 yeah. Ya, beta entende. Maibé ita bá tanba la'ós ita mak hakarak bá, maibé hanesan moris mak obriga ita. Moris mak obriga, yeah. Dehan baret, maibé ne'e kan se dook husi família, ita dehan tinan rua, tinan tolu, tinan haat, ita dehan di'ak hela. Ita bele halo osan, ita bele hola buat hotu. Mas ita fila mai, ita kontente, ita haree fali sira, mas ita kontudu, ita hanoin di'ak, durante ba tinan hira nia laran mai fali, sira hanesan idade aumenta tiha ona, sira ferik katuas hotu ona. Hanesan, dala ruma ita tuur ita hanoin ita dehan fora sai, moris ne'e, moris ne'e. Tanba sira mós ne'e, komprende? You know. Yeah. Bro, it's life, man. Yeah, bro, ó bá. Hanesan Dili laran ó bá, Dili hanesan, Dili nia konstrusaun muda ka lae, ó mai ne'e muda ka lae, ka tinan haat uluk ó sai bá hanesan ne'e, ó fila mai hanesan ne'e nafatin. Ha'u gosta, brother, ha'u mai Dili, sira halo, hanesan, sira halo fatin-fatin sira ne'e. Fatin kalan sai, kalan langsung, sai langsung eventu. Sira-ne'e fatin oin de'it. Ha'u bá fatin barak ne'e ne'ebé hanesan antes sira ha'u bá ne'e sira kian ne'e. Ha'u mai fatin sira iha hotu ona. Sira halo ne'ebé, dezenvolvimentu maka'as ne'e. Ha'u dehan la buat ida la maka'as liu, mas hanesan neineik, neineik. Neineik, neineik ita bele. Iya, muda anu. Ha'u hasoru fatin muda night market mós gaya, brother. Ya, night market bá ne'ebé, ne'ebé? Plaza? La ha'u, night, ha'u sesta, oh, sábadu, sábadu iha plaza de'it. Plaza, plaza, plaza. Sábadu, sábadu, Bidau ne'e, Bidau ne'e, Bidau tuir ka? Ha'u tuir. Ne'e ó iha-ne'e tiha ona? Ya, ne'e ha'u iha-ne'e tiha ona. Mas ha'u, bro, why ó la bá Bidau nian, bro? Ha'u la hatene, bos momentu nusá karik. Ha'u iha programa ruma karik ne'e mak la konsege bá tiha. Bidau rame demais. Mas brother, plaza ne'e, sábadu, sábadu ne'e, ha'u absen. Lanto, lanto. Sábadu, sábadu lanto, lanto rampri ya. Ha'u haree suasana ne'ebá gostu, hahán, sira fa'an hahán gaya, hahán fresh, ema ne'ebá haree, barak ne'ebá, fiar feto hanesan ne'e. Ih, fiar de'it, fiar de'it, fiar de'it, fiar de'it, fiar de'it, fiar de'it. Momen agora. Iya, iya, iya. Agora hanesan, loron hira tan, falta loron tolu ka, drop be ne'e. Diskoteka ne'e? Tibar. Tibar ne'e. Ah, Hotel Salam, Salam, yeah. Salam, ei, water park, water park, water park, Tibar. Yeah, mas fatin ne'e primeira vez mak agora atu bá, ha'u foin mak bá, to? Foin mak bá. Ne'e ha'u servisu hamutuk ho AS Crew sira. Yeah. Ha'u hetan konvite husi AS Crew. Yeah, DJ Ageng, Strong, Big Up Ageng. Yeah, nia mak konvida ha'u. So agora, yeah, brother, can't wait, man. Yeah. Nabilan fali, nabilan fali, nabilan fali. Yeah. Falta loron hira, sesta to, se? Yeah, sesta this Friday, man. Friday? Yeah, two more days. Yeah, tiket sei full ona? Bro, sold out, like, serious, pertama $5. Oh, no, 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 no. $10. $10, sold out. VIP for, like, 150, sold out. Sold out. I think, like, on the spot, sira fa'an tiket normal. 20. 20. 20 up to 30 tan? Not, I think, 20, 20. Yeah, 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 yeah. Yeah, 20. Hanesan hola antes, agora it's normal one, $15 here. Yeah. So, VIP, five people nian ba, like, 150 hotu tiha ona, sold out. So, agora iha de'it 200 and 250. 200, ita bele, ita hetan, like, duas sira mak ne'e, double black ho, ita bele hodi ema na'in hira, na'in neen. 250 bele hodi ema na'in hitu, ho double black 1 liter. Bro, yo, yo, but make sure lanu lalika baku malu ne'ebá tan, bro, Tibar problema de'it. Not gonna lie, bro. Seguransa metin. Yeah, yeah, yeah. Masih seguransa metin, ini, ini, ikus kan hem lanu ne'e, ne'e baku malu halai ne'e. Hey, imi nonton ne'e karik. Hamenus tiha buat ne'e. Ita Dili oan halo hanesan Dili oan mak di'ak, ne'e. La, fiar sira. Dili oan halo hanesan Dili oan. La, fiar sira di'ak, agora di'ak. Metin. Lae, ne'e metin mas ema ida bá ne'e, bro. Ema ida bá mós, agora hanesan, ema la mentalidade problema la hanesan. Sira hakarak. Yeah, yeah. Hopefully, finger crossed, yeah, buat hotu di'ak. Ba Dili ne'e hanesan, feto bonita mós ema barak ne'e, halo an, mane bonita uitoan. Lalika, lalika halo an jagoan fali, ha'u pas natoon ida ami festa no, ami iha ne'ebá duni sat. Ó haree pas. Foin hahú jam 1 ba jam 2. Rabenta. Rabenta, kotuk rabenta, bro, halai sai la di'ak, to'o sira baku kona tan labarik feto na'in rua todan. Fatin Tibar ne'e bá tiha ona? Ha'u bá tiha ona, diskoteka ne'e bá hela coke. Nia la di'ak ko eno mana sa, ei, ne'e ne'e fali. Hanesan. Hanesan ladún aman fali ne'ebá. Like, ó-nia seguransa metin duni di'ak, malah metin araska tuan ne'ebá, bro, sira nonton mak imi ne'ebá di'ak karik ya, lalika hanesan ne'ebá ya. Ita bá, like, for real, bro, ita invest tiha ona hanesan ne'e, ema halo tan problema ne'e kan ita lakon to. Yeah, yeah. Apalagi festa foin tua sira hotu tan. Right? Foin mak enjoy. Foin mak enjoy ne'e. So, imi sira bá ne'e karik, yeah, bro, enjoy, enjoy, mas lalika lanu, lalika arbiru fali ne'ebá, halo lai. Yeah. Yeah, so, bro, depois ita haree to. This is life, yeah. Depois haree fali. Yeah. CK sai fali, sai fali ya. Sai fali. Podium fali ya. Ya, aha. Foin dahuluk sai ne'ebé iha be ne'e to. CJD, man. Ai, bro. CJD hanesan. The crowd going crazy. Ha'u sente ema pas-pas tanba be. Momentu sira halo sábadu to. So, ha'u sente ema fahe malu, ema bá hotu. Most of the people bá hotu night market. Iha plaza, yeah. Ema barak gaya, gosta. Halo an todan, bro, betul di'ak. Ba ita hein 28 de novembro ne'e, bro, ne'e iha be Portu. Right? Sira agora sira pasan fali iha Portu, le. Yeah. Sira pasan fali, bro, Portu ne'e rame demais. Portu terlalu. Portu, bro. Portu imi tenke sai ne'e. La hatene, Portu sé mak toka DJ paling iha kalan ikus-ikus. Portu ha'u haree took. Portu ne'e natoon sira dehan jari. Sira toka DJ ne'ebá hotu, no? Iya, ai, Portu ne'e, bro. Portu ne'e sira, Portu rame demais. Depois sira manda mai, ha'u manda ba ó, ó hakarak sai, ó hatete mai, ha'u ajuda ba, ne'e ba sira, link ba sira. Bro, tanba ha'u-nia kolega sira mak halo iha laran ne'e, ema iha hotu kedas ne'e. Asis. Bele, bro. Foin mak sai mós komesa halo an ona ema iha ona, bro. Nah, depois ha'u dehan, bro. So overall, bro, we talk about an hour. So this is CK back in the Dili, and ha'u hakarak ó fó lai liafuan ruma ba joven sira. Joven sira ne'ebé mak foin hahú múzika. Ne'e. Hanesan ó kan liu indústria ne'e to? Yeah. Ya, tama jump in tiha ona ba, hanesan joven sira foin mak atu jump, foin mak atu tama ba laran. Like, husi ó-nia esperiénsia sira, husi ó-nia esperiénsia moruk, ó-nia esperiénsia uluk beef, problema, hamriik, sa'e mai, monu hela de'it, sa'e fali mai, to'o agora, like, what you wanna give it to advice ba iha new generation Timor-Leste sira? Keep working hard, bro. Pray hard, man. Fuck what they say, man. We don't give a, you know me. Can I say the F word? Ha. Bro, Yeah. ha'u-nia podcast ne'e, bro. Pare. Yeah, bro. So, like, you know me. Servisu maka'as, halo múzika maka'as. Bro, ha'u la'ós bosok, ha'u proud, man. Ha'u rona múzika barak ne'e. Sira halo múzika, foin-sa'e sira halo múzika, kualidade di'ak, lirik di'ak, buat hotu di'ak. Ha'u koko dehan ba sira de'it lalika inklui an de'it mai husi beef, beef, dehan ida-ne'e mak di'ak, ida-ne'e mak aat. Maibé koko hanesan, servisu hamutuk, koko hanesan, koko malu, tenke muda mentalidade ne'e. Tenke ó di'ak, ha'u di'ak, la'ós dehan ha'u mak di'ak liu, ó mak di'ak liu ha'u. Maibé, di'ak liu, ita kompara malu di'ak liu, ó mai servisu ha'u, ita servisu hamutuk. Koko servisu hamutuk, halo múzika Timor ne'e naroman liután, brother. Halo múzika Timor ne'e boot liután, halo ema rona ita. Dehan Timor mak ne'e, lian Tetun mak ne'e, brother. You know what I mean? Tanba ha'u haree sira mós views di'ak ho. Yeah, yeah. Brother, ha'u mós agora di'ak. Views barak, di'ak barak. Yeah. Bro, servisu maka'as, inspirasi mai nafatin, rona múzika nafatin, hakarak lanu, lanu nafatin. Maibé labele problema. You know what I mean? Yeah. But YOLO, you know what I mean? Bro. Moris dala ida de'it, brother. Moris ne'e enjoy de'it, pá, fodas, fodas. Yeah. You know what I mean? East Timor to the world. East Timor to the world, bro. East Timor ba mundu. Yeah. Lian Tetun ba mundu, bro. Sé mak speaking, like, speaking English, speak Inglés nafatin. Nafatin ba. Sé mak Tetun, Tetun nafatin. Sé mak mix English, Portugés, Tetun. Ne'e rabenta nafatin. Rabenta nafatin. Maibé keta haluha, lian Tetun number one, brother. Ne'e rap Timor, ne'e rap Tetun. Yes, sir. Yes, sir. You know what I mean? Yes, sir. Yes, sir. Yeah, ha'u bele, almost bele, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Man from Bebonuk, you know what I mean? B-Town, man. Central Dili, bro. Let's go. Ne'ebé, guys, mak ne'e tiha ona, ami rua ne'e CK, ami rua ko'alia dada lia oras ida, kuaze oras ida. And husi ne'ebá CK ko'alia ninia servisu iha ne'ebá iha UK, ninia buat sira mak nia aprende UK, and wainhira nia fila fali mai iha ne'e, and mai ha'u ne'e, like, it was fun dada lia ho ó, bro. And depois ne'e ami sei FIFA, yeah, ami sei FIFA. And wish ha'u-nia fatin streaming di'ak lalais, bro, ami atu streaming. Yeah, bro. Yeah, ami atu streaming, yeah, hein lai. And mak ne'e tiha ona, mai ha'u-nia mensajen ba imi mak ne'e, kontinua nafatin imi-nia obra, and se wainhira ita iha leten tiha ona, ema ida mai husu ajuda ita, koko ajuda nafatin, yeah. If se ita iha problema ho ema ne'e, like, bro, tau tiha ba sorin lai, bro. Yeah. Agora daudaun ne'e fokus lai ba arte, lai, fokus lai ba, like, be a professional. Yeah. Fokus lai ba lori Timor boin, yeah. Buat seluk depois mak ita ko'alia. Mai ha'u hanesan ne'e, ita keep ajuda nafatin ema, like, tanba nia labele mak nia mai husu ita-nia ajuda ne'e, ya. Ne'ebé klaran di'ak nafatin, ó fó nafatin, Maromak sei fó liu dala 10. Yeah. Ye, ó fó ida, Maromak fó liu 10. 100%. Ne'ebé, ye, 100% mak ne'e, and nafatin ba ne'e, motiva nafatin alin sira atu sai di'ak nafatin. Yeah. See ya, bro. Peace out. Bro, Let's go. Can I say something to my fans, bro? Yeah, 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 man. Big up Walking. Go for it, go for it. Yeah, yeah, big up Walking, man. Walking. Yeah, GU21, bro. Big up Red Shift, you know what I mean? Yeah, Nilton, Delph, Jill, you know, everyone in Walking, man. All love, bro. Yeah, yeah, UK, yeah? UK, yeah, UK, man. Yeah? Okay, let's go. Peace out. Pick up Yasser, pick up Chopper. Cool. Pick up, man. Ne'e husi ne'ebé, ne'ebé, man, bro. Let's go. Ai, cool, bro. Ita ko'alia.